Where to go? Ang ganda pero naka-tricycle, oh guys. Oh, someday magkakaroon na kami ng SUV. Shane, tingin ka nga dito. Again, smile, Jayla, Shane. Ate, smile. Ganda naman. Oo. Dito, hoy, doon. Akit na. Tayo nyo ako dyan sa gilid. Kuya, pasok. Dali lang, kuya. Doon sa dulo. Diyan. Yung sa upo mo. Okay, opo. Picture. Hi, Shane. Jayla. Asan yung relo mo? Jayla, look at me now. Ate, bye-bye na. Jayla. Ate. Want to sleep? Galing niya. Galing. Stop touching that. Diyos ko, mamaya ka na magganyan. Sabi daw ni Queenie, akala daw ni... Hi, Jayla! Hi, Jayla! Hi! Jayla! Hi, ate! Oh, yung daan mo, uy! Taas mo. Hindi ate Chanel. Kuya, pa-open eh. Doon. Ay. Shane, hi. Picture muna na. Picture muna. Jayla. Doon. Doon, pasok doon. Doon sa daan. Dito, saan pupunta? Uy, saan pupunta? Dali mo yan.
na lang. Mag-yellow yung ano mo. Mamaya na lang. Huwag na lang, pat na lang. Full. Gusto mo shake? Milk tea? Gila, here. Ha? Gano'n? Isa po. Sa isang bowl na lang. Shane. Jayla, doon kay ate Jayla. Suot mo yung bag mo. I don't know. Hey guys, that's it. Ano ba yan? Quack. Ang sarap na nga. It's quack and pepino guys. Sarap. You're juice. Bilis na, kinintay na tayo doon. Taxi. Ayun, taxi. Kuya, taxi. Taxi, bilis. Shane, bilis. Ito, lagay mo dyan. Taxi. Ha? Sa ano po? Kaya, sakay na kayo. Ate. Pasok na. Tao, may hapon. Oh, matapon yan dyan. Bawal. Oo. Jayla. Magkano ako Na. Ito po tayo. Wag mo. Thanks, man. Kuya, thank you po. Dali lang kuya. Sige. Salamat. Jayla is my baby. Hello, baby. Pidutin. Hintayin mo. Jayla, hi. Ate, smile picture. Ate, Shay. Jayla, look at me now. Pasok na, bilis. 5th floor. Sige, pasok. Hi. Go. Hi guys, I'm elevator in San Hills. Wait. A7. 5A7. Dito, tito.